Nahorjan mate Nahorlangso along habit ingnar don phli akulat asang lapen ason ason ahormu chodam-et lapen kulat ahemphu atum kerap kachohang pon. Bharatiya Janata Party Scheduled Tribes Morcha atum pen second executive meeting kangni pon. Non arni kangsam abirta along pen neli Sami Puja Terangpi, non birta angton pen arju-ik tha. Nahorlangso Dhorsing Engleng arong four lane atovar adung ejon habit ingnar don phli akulat ahem thangno dam-etlo mate ongdung kanahok. Pini niphai 19 Arkoi achiklo lakhai 21 Borjan constituency keparlo Nahorlangso forest pet check agate adung het Dhorsing Engleng arong four lane kaselam bom atovar ari along kedo akulat Manipuri Hotel Kamla Sharma lapen Gokhat Hotel Sika Tokbipi, Sanjina Englengpi, Dina Ingtipi la don phli akulat atove ajo porphai 3 alom ejon habit ingnar vang pen tong kangrai si sang bosta cholap lapen ason ason hormu anta chopon-et, phone tablet anta phalangno kang-et. Dhorsing Engleng arong tovar ari kulat kachobi abangpi bangphu atum tame plung bom ta damde, bom tame aplo anta damde pusi nangpachinidun. Kopai keme amonit abang ke thangthe bonta inut hemepi abang akulat ke avepin anlo pusi nangthandun mate nangchoningridun, athe labangso akulat pensi osomar lo kacharli pen chenglok hem rit anta laso akulat pensi chepareng bon. Anta nonke kopai kelangno ajok avepin anlo, lasi KAAC along kethe kiding CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen local MAC Surya Rongphar aphan tame prapjin pen kangjinso pen nanglang pontha, non kesung apor kosonsi osomar aphan chepareng thekpo pusi nangpachinidun. Lapen don phli akulat tame kesung ahut nanglang pontha lapen tovar nangcholang dinglo pusi pherangke athengno. আচ্ছা, ৰাতিতে এইটো হাতীটো কিমান টাইমতে আহিছে? ৰাতি 4 বাজি নিচিনাতে হাতীটো ইয়াতে গণ্ডগোল চুৰু হৈ গ'ল। আচ্ছা। তেতিয়া আমালোকে শুই আছিলে, ইফালে পৰা মানুহ চিলাইছিলে, তেতিয়া মিল ভাঙি গ'ল। ভাঙি পেলাই উঠাই চাইছে, বেৰা চেৰা ভাঙা চুৰু হৈছে। তেতিয়া আমাৰখন পলালে। কি কি লোকচান হৈছে আপুনি লগা লোকচানটো প্ৰথমতে? ফেন পাঁচটা বেয়া কৰি দিলে আৰু টেবুল দুটামান বেয়া কৰি দিলে আৰু চাউল 2 বেগ খাই দিলে। অ। মানুহটো কিবা মানুহটো হৈছে একো জখম চখম কৰা নাই। আচ্ছা। কেলে আমাৰখন পলালে। আচ্ছা। ই অকলে থাকি পেলাই কি ভাঙিবলৈ আছে চব ভাঙিলে, এতিয়া বেৰা চেৰা চব ওলাই আছে আমি। অ। সেইটোৱে আছে। ফৰেষ্টখন আহিছে না অহা নাই এতিয়া? ফৰেষ্ট কোনো মানুহ অহা নাই ইয়াত ইনকুৱাৰী কৰিবলৈ। আচ্ছা। কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল কে আপুনি কিবা ৰিকুৱেষ্ট কৰিব না? অলপ ৰিকুৱেষ্ট কৰি আছে, কি কি ভাঙিছে। চলো, এইটোতো মোৰ তকদিৰ কথা হয়, হ'লেও অলপ সহায় কৰিব পাৰে নেকি, এইটোৱে মই ৰিকুৱেষ্ট কৰি আছোঁ। Thank you. Tove ladak ingnar vangpo, ko-an apor alomsi kevang-iklo? 3 baji. 3 baji di. Jon ko-an tong vang ne? Ijon. Oh. Te laso along hum ko-an dukan atumsi kanahok on? Sotlen abang ke hum ni lo. Anke apu hotel hum lo. Hum thom lo. Hotel ke. Te laso along ko-an an lukson dunlo, hormu hortar hui? Hormu hortar abang ke, neli dukan abang ke avepin-iklo. Oh. Ko-an bak aphai le ne laso kaheno aphai abang tangka pen langdamlo pulo tangte? 10,000. Oh, 10,000 ke susi chot tahai bonsa. Oh. Ante Arleng athedung aphan nangli kopi choningri jining? Neli kechoningri din ke lason lo mene EM CM atum aphan he nangthan nangpachini pira nangparap tha piyat he. Oh. Anke pinso ta ave osomar pensi tot pro. Oh. Anke so dukan pensi neli ke dobomlo, chobomlo, osomar ta school padunbom, lasonsi dobomlo sa. Oh. Forest atum pidap along pen, tove along pen dak nanghumri dolo ma? Humri re sa. Humri ahok lang si di. Than apot, vangve forest atum ta. Oh. To, choro lo ante. Niphai 19 Theman arni Taradubi Sport Auditorium Hall along West Karbi Anglong BJP ST Morcha atum pen second executive meeting kangnipon. Bangso meeting along alohi sarpo aman pen kachetongdun MLA kehai Bidya Sing Engleng, MLA kehai Rupsing Teron, EM kehai Prabhat Chandra Taro, West Karbi Anglong BJP District President kehai Rodip Ronghang lapen kaprek kethe keding atum chetongdun. West Karbi Anglong Bithung Constituency kaparlo Taradubi arong along Sport Auditorium Hall alongsi West Karbi Anglong ST Morcha atum executive meeting ingnipon. Bangso meeting ST Morcha District President kehai Romon Pator pensi meeting chepahemphupon. Bangso meeting jasemet pet kebipon nangkok atheke Karbi Anglong adangpi kosonsi development kelongji lapen kelong nangji ke ST Morcha atum aridengsi jakong kethelo pu kachingvai chingsaipon ameeting si ingnipon nangkoklo. Athema Karbi Anglong angdangpi ke ST Hills alongri pinak, lasi ST Morcha atumsi chepangtangpon nangpo. Lapen kejut apor President kehai Romon Pator pen kadokave aphanta choro alamthe pajirponsi meeting mesen pen pachunponlo. West Karbi Anglong pen Greatson Timung report, News 18 Diphu. Haran patake, Bande, Bande, Bande. Lapen isi abang dothulang abangke ami ST Hills of ST Plain ho. কিন্তু গভৰ্ণমেণ্টৰ এটা পৰিচয় পত্ৰ আমি নিজৰ হাতত থকাটো ভাল। নিজৰ হাতত। প্ৰায় আমাৰ নাই, প্ৰমাণ পত্ৰ নাই, পৰিচয় পত্ৰ নাই যে মই ST Hills হয়, মানে কোনোবাই ST Plain হয়। গভৰ্ণমেণ্টৰ এটা প্ৰমাণ পত্ৰ, পৰিচয় পত্ৰ আমি জানি লোৱাটো বা থকাটো ভাল। মানে প্ৰায় মানুহে আমাৰ কাষ্ট চাৰ্টিফিকেট নলয়, নকৰে। যেতিয়া দৰকাৰ হয়, তেতিয়াহে তাড়াতাড়ি কাম কৰে। কিন্তু মিচিং হয় বুলি ক'ব লাগিব। মিচিং হয় মানে প্ৰায় শতাংশ, প্ৰায় শতাংশ ভোটাৰ ভেলু নিয়া নাই, মূল্যটো নিয়া নাই। সেই মূল্য জানিবৰ কাৰণে আমি অভিযান হিচাপে আমি জোৰ কৰাটো ভাল। কাৰণ কি, প্ৰায় মানুহে 25 বছৰ, 20 বছৰ ওপৰত প্ৰায় মানুহ, ল'ৰা ছোৱালীকে নামে নাই, ভোটাৰ নামে নাই, আৰু কৰিবলৈ চেষ্টাও নকৰে। যেতিয়া কৰিবলৈ যাব, সিহঁতৰ নিজৰ নাম মানে অন্তৰ্ভুক্ত কৰিবলৈ নিবিচাৰে। প্ৰায় আছে, প্ৰায় পাহাৰৰ, বেছিকেলি মানে পাহাৰৰ এৰিয়াটো, মই কৈছোঁ, পাহাৰৰ এৰিয়াটো প্ৰায় শতাংশটো ল'ৰা ছোৱালী, যুৱক যুৱতীয়ে মানে হেৰি নাই, ভোটাৰ নাম নাই, ভোটাৰ নাম নাই। সেইকাৰণে এই প্ৰচাৰ অভিযানটো আমিহে ল'ব লাগে, যে বস্তুবোৰ যে ভোটাৰ অধিকাৰটো আমাৰ এটা প্ৰাপ্য, আমাৰ এটা গৌৰৱৰ এটা অধিকাৰ। সেইকাৰণে সেইটো বস্তু চিটিজেনৰ এটা অধিকাৰ হিচাপে, সেইকাৰণে তোমালোকে এটা 18 বছৰ বয়সৰ ওপৰৰ পৰা, 18 বছৰ বয়সৰ পৰা আমি ভোটাৰ অধিকাৰ আমি থকাটো ভাল। সেইটো বস্তু আমি প্ৰচাৰ কাৰ্যসূচী এইটো বেছিক আৰু এই বিষয়ে আমাক দাঙি ধৰাৰ কাৰণে তেখেতক ধন্যবাদ থাকিল। পুনৰ আছে ছ'চিয়েল মিডিয়া বিষয় লৈ ইয়াৰ positive and negative impact. Itum pini dak Poschim Karbi Anglong mate West Karbi Anglong lo, ST Morcha, Bharatiya Janata Party, itum dak pini angdeng executive amei padopon lo, lasi labangso executive amei, homosti sirkep pen, mondol sirkep pen, president secretary pen danglo, itum dak lo, pen kethe keding atum, koi CM sir, pat chohang lo, ta alangli bihek kam tu bako jenisi, itum chief guest, itum Bidya Sing Engleng, Diphu local MLA, lapen itum Diphu, dak Rupsing Teron, Bothalang so local MLA, alangli chetongdun.